Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха иштта дех дуьйцуш вай хьадохьуш ма-хиллара, и пайхамар, пайхамар хилла а ца Ӏаш, иза паччахь вара, иза тӀеман куьйгалхо вара, иза къеда вара, иза политикхо вара, иза хӀусаман да вара, иза доьзалан да вара, аса дерригенаха ша-ша кхачо йолуш аьлча нийса хир дац, доцца дийца хьаьвсира вай. Ткъа иштта цу тӀехь чекхдолуш дацара, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха доьзалийн да ша ма-хиллара, цхьана кхечеран доьзал и ша а вара-кх, цхьана ден-ненан доьзалхо вара-кх и пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма муха доьзалхо вара иза шен дений, нанний? Шен деца-ненаца муха вара иза? Муха церан хьакъ лардеш вара иза? И дерриге вай муха дуьйцур ду цу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен да-нана гуттар а шен жималлехь, да ша дуьнен чу а валале кхелхина хилча, нана шен 6 шо долуш кхелхина а хилча, муха дуьйцур ду вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха доьзалхо вара шен дений, нанний бохуш дерг? Дийца дуккха а ду. Муха дуьйцур ду аьлла хаттар кхоллам лур ду, цуьнан уьш хилла а ца хилча, шен жималлехь дуьйна я дуьнен чу а валале дӀабевлла уьш хилча, цуьнца агӀор догӀуш ца хуьлу-кх иза аьлла, дагам догӀур ду, амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта доьзалхо вацара. Иштта доьзалхо вацара иза шен деца-ненаца, ша дуьнен чу валале, я ша жима валлехь дӀадаьлла дара и да-нана аьлла, церан хьакъ лар ца деш волу доьзалхо вацара иза. Цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кепара дара цу ден-ненан хьакъ лардар, и цу ден-ненан хьакъ вайна кхидӀа хьехар, цо шен шарӀангахь вайна цунах дерг билгалдаккхар, и дерриге ша кепара дара. Делахь цкъа дуьйладалле хьалха аьлча, и ден-ненан агӀо йийца доьзалийн агӀонал а тӀаьхьа хӀунда тетти вай аьлча, иза ша-шах нисделла доцуш, лааман иштта нисдина дара вай. Даханчу кӀирнаха доьзалийн хьакъ, цу дас-нанас лардан дезаш долу, муха кхио везаш ву, я муха цу доьзалца и да-нана хила дезар, я муха вара и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара-кх вай дуьйцуш дерг, ма-дарра аьлча. Муха вара и шен доьзалца, иза хьалхох даьккхира вай, хӀинца муха вара иза шен деца-ненаца бохучул а. Ткъа вуьшта дӀаойла йича, даиманна а вай дуьйцуш дерг, и да-нана дац даиман массо а хӀуманал а хьалха, шеко яц. Делахь а хьакъаш дийца даьхча, цу дений-нанний тӀехь хьакъ хьалхох ду цу доьзалхочун тӀехь долчул а. Ахь хьайн доьзалхочун лардан дезаш долу хьакъ, иза хьалхох ду хьуна тӀехь, цу доьзалхочо хьан лардан дезаш долу хьакъал а. АллахӀа Къуръан чохь: «Юсикумуллаху фи ауладикум». АллахӀа весет до шуьга шайн доьзалш хьокъехь дуьххьара аьлла. «Ва вассайнал инсана бивалидайхи хьусна». Оха весет до цу деца-ненаца, оха весет дина цу деца-ненаца дика хила аьлла. Кхечу аятехь АллахӀа бохучул а хьалха даьккхина аьлла АллахӀа: «Юсикумуллаху фи ауладикум», шайн доьзалш хьокъехь шуьга весет до бохуш дерг. Цу доьзалхочуьнга хьайн деца-ненаца дика хилалахь алале хьалха аьлла цу деге-нене, шайн доьзалхошца дика хилалаш, цу доьзалхошца лардан дезаш долу церан хьакъ ларделаш, цу доьзалхошца уьш динехь кхиабар агӀо, цаьрца нийса юкъаметтиг лелаяр агӀо, церан хьокъехь хьоьга до хьуна уггар хьалха весет аьлла хьоьга дина, деге-нене дина и весет, цу доьзалхочун хьокъехь, цуьнга далий и весет хьан хьокъехь, цу ден-ненан хьокъехь. Цундела и АллахӀа хьалха ма-даккхара, хьалха даьккхина, И АллахӀа Къуръан чохь вайна дийцина йолу кеп, и кеп ларъеш дара вай даханчу кӀирнах, и доьзалхочун хьакъ, иза дийцар хьалха дара, ден-ненан хьакъ дийцале хьалха. Ден-ненан хьакъ вайна доккха аьлла девзаш далахь а, амма цу доьзалхочо ден-ненан хьакъ лардичхьана чекхдолуш дацара, мелхо а и доьзалхочун хьакъ цу дас-нанас, цу доьзалхочул а хьалха, и доьзалхо дуьнен чу а валале хьалха. Даханчу кӀирнах вай ма-дийццара. И доьзалхо дуьнен чу а валале, цу доьзалхочун хоржуш йолчу ненан тӀера дуьйна дӀадоладелла. И дуьнен чу а валале, и доьзалхо дуьнен чу волчу хенахь цхьаьна, и дуьнен чу ваьлла цуьнан дуьххьарлерчу сахьташкахь цхьаьна, и дуьнен чу ваьлла цуьнан ворхӀалгӀа дийнахь цхьаьна, хенаш тухуш, и дуьнен чу ваьлла 7 шо кхочучу хенахь, и дуьнен чу ваьлла 10 шо кхочучу хенахь, ойла йой ахь цуьнан, цуьнан дахаран, цу дуьнен чу ваьлла волчу доьзалан дахар АллахӀа муха йиш кепехь охьадуьллу, хӀокху кепара леррина охьадиллина ден-ненан агӀо яа яц. Вайн девзаш ма-хиллара, юха ден-ненан хьакъ-м доккха ду, Делан хьакъ дӀа ма-даьллехь, ден-ненан хьакъ хилар, и дерриге вайн девзаш ду, и цу тӀехь шеко яц. Амма доьзалхочун санна, цу дас-нанас доьзалхочун лардан дезаш долу хьакъ санна леррина, и шен хенаш царна, и дуьнен чу а валале цуьнан хоржуш йолу нана, цул тӀаьхьа и дуьнен чу ма-ваьллехь, и дуьнен чу валале, цул тӀаьхьа и цу ненас, цуьнан хир йолчу ненас вовшах кхеттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа и дуьнен чу ваьллачу дийнахь, и дуьнен чу ваьллачу ворхӀалгӀачу дийнахь, и дуьнен чу ваьлча 7 шо кхочучу хенахь, и дуьнен чу ваьлла 10 шо кхочучу хенахь, иштта кхидӀа, и 15-ра волчу хенахь, и дерриге а шен хенашца цхьаьна хенаш билгал йохуш хьуна. Тохар хьокъехь цхьаьна, и тохар а муьлха хан чохь мигир ду, муьлха хан кхаччалц мигир дац билгал доккхуш. И тохар цу тӀе даьлча, и мигир йолу хан тӀе кхаьчча тӀаккха, и тохар ахь лардан дезаш долу цу юкъара, хьан хила дезаш дерг муха хила дезаш ду, мича тоха мигир ду, мича тоха мигир дац, и иштта дӀа дерриге а. Кхетий, хӀокху кепара ден-ненан агӀо йийцина яц, цу шинне хьакъ доккха далахь а. Цундела вай ма-дийццара, Ӏумар-Хаттабан тӀевеана волу арз деш шен доьзалхочун да, цо дуьхьал арз цу доьзалхочо дича, цу ден-ненан дуй шена тӀехь лардан дезаш долу хьакъ аьлча, Ӏумар-Хаттаб ду дера-кх аьлла, дагардира-кх цуьнан, хьуна нана харжар, хьуна цӀе дика цӀе тиллар, хьуна Къуръан Ӏамадар аьлла. Доьзалхочо тӀаккха дуьхьал шен дена арз деш, шен дас деана долчу арзан дуьхьал вистхуьлуш, доьзалхочо элира: «Валлахи, шена я нана ма ца хаьржина хӀокхо, цхьа лай ю хӀокхо шена хаьржина йолу нана. Шена я цӀе ма ца тиллина хӀокхо, цхьа нажас юуш лелаш йолу цхьа акхарочун, цхьа са долчу хӀуманна цӀе ю хӀокхо шена тиллинарг. Я Къуръан чуьра цхьа аят а ма ца Ӏамийна хӀокхо шена», аьлла. ТӀаккха Ӏумар-Хаттаб дов цу дена а дина дӀавахийтира, дӀавало. И доьзалхо хьайца вон хилале хьалха цуьнца вон хилла ву хьо. Цо хьайн хьакъ кхочуш ца далале хьалха цуьнан хьакъ кхочуш дина вац хьо, дӀавало, аьлла, Ӏумар-Хаттаб дов дира цуьнан. Ткъа хаттар ду-кх, хӀораммо шена коьрте хьовзо дезаш, ахь маса аят Ӏамийна хьайн доьзалхочун? Маса хьадис довзийтина ахь? Маса дина ахь тӀаьххьара доьзалхо охьа а хаийна, цуьнан динах дерг, Ӏакъидатах дерг, гӀиллакхах дерг, Ӏадатах дерг, маца дийцина ахь, маца довзийтина ахь тӀаьххьара? Маца яйина ахь цуьнан царна и хан? Жима ву бохуш Ӏаш вац хьо? 15-ра валлалц, 15-ра ваьлча хьуна и кара а ца вогӀу тӀаккха. Иштта дӀадоьдуш ду. Амма юха цо ша бохург ма ца диннехь цу доьзалхочо, тӀаккха орцах волу. ТӀаккха орцах волу, чу жин даьлла, бозбанчалла лелийна, галваьккхина, хьераваьккхина, ца ваьккхина и гал а, хьера а хьо воцчо. И да-нана доцчо ца ваьккхина хьуна хьераваьккхинехь а. И галваьккхинехь а ца ваьккхина хьуна и да-нана доцчо, цхьа кхечу наха ца ваьккхина хьуна иза. Ала-м олу, дас-нанас бехкем до, иштта хьайнехарах кхетта, минехарах кхетта, иштта ацци вахана ву, кхана а вахана. Ва тӀаккха цуьнан бехке верг мила ву, и да-нана бен? Мила ду цуьнан бехке верг? Цу Дала хьуна тӀедиллина декхар дацара иза юха а, хьоьга ларде аьлла хьуна тӀедиллина декхар дацара, и доьзалхо хьаьнца лелаш ву? Цуьнан юххе волуш волу, цуьнан чу вогӀуш верг, цуьнан тӀе вогӀуш верг мила ву хьажар? Ахь цуьнгара цхьа зе цуьнга дала ма-даьллехь, цхьа хьашт доцург цуьнгара дала ма-даьллехь, и гал ма-ваьллехь, хӀинца тала веш ма вацара, хӀинца дагадаа дезаш ма дацара хьуна цуьнан юххе хӀоьттинарг, цуьнан улле хӀоьттинарг, и лелаш верг, и ара чу волуш верг, цуьнца мила хуьлу, хӀинца дагадаа дезаш дацара. И дуьххьара юххе хӀуттучу хенахь, юххе хӀоттале, ахь харжа веш вара цуьнан. Хьажал, хьенехаца гергарло лело мигир ду хьуна, хьенехаца гергарло леладелахь, Мюнхенца ма леладелахь гергарло, хьо вари бала кхача дезаш хиларг, хьан ца кхаьчна иза. Цу доьзалхочун мегачхьаний, цуьнан доттагӀий, цуьнан накъостий, я цуьнан нийсархой, цунна тӀебогӀуш, хӀорш кегий бар, хӀорш бераш дар. ТӀаккха хӀинца хьайн бер ларде хӀинца. ХӀинца хьайн бер Ӏалашде, хӀинца сацаде хьайн бер, хӀинца бер дац хьуна. ХӀинца чекх ца долу иза цундела. Аш иштта дех ду, цуьнах ду Аллахьа, цуьнах ду и Аллахьа, хьан цу доьзалхочун хьакъехь дерг, хьуна и хьан хьакъаш, цу доьзалхочун хьакъаш хьуна тӀехь долу, уьш Аллахь хьалхадехь: «يوصيكم الله في أولادكم», шайн доьзалш хьакъехь Аллахь весет до шуьга. Хьажахь, Аллахь муха боху, мел хазачу кепехь боху Аллахь. Шайн доьзалш хьокъехь Аллахь весет до шуьга. Весет бохуш долу ша дош ша хеза-кх хьуна цхьа ша кепара. Хьехар аьлча, дийцар аьлча, яра иштта де, вуьшта ма де аьлча, цхьа кхин кеп хуьлу цуьнан. А весет аьлча, весет тӀаьххьара цхьа деш долу весет. Весет цхьа тӀаьххьара ахь чӀогӀа терго ян дезаш долу хӀума. Весет цхьа гуттар а чӀогӀа ахь тидам тӀебахийта дезаш долу хӀума. Весет юкъахь уггар коьрта дерг бен хьахдеш ца хилар, иштта цхьа ша кепара дешнаш ду-кх и весет боху. Цу дешнаш царна боху Аллахь: «يوصيكم الله في أولادكم», шайн доьзалш хьокъехь Аллахь весет до шуьга. Хьалха даьккхи Аллахьа, хӀокхахь бохуш дерг кху аятехь шайн доьзалш хьокъехь весет до хьуна шуьга, шу дега-нене бохуш долу Аллахь, иза хьалха даьккхи: «وصينا الإنسان بوالديه إحسانا», оха весет дина цу деца-ненаца дика хилалаш аьлла, оха весет дина бохучул а хьалхох эли Аллахь: «يوصيكم الله في أولادكم», шу доьзалш хьокъехь весет до оха шуьга бохуш дерг Аллахь. Иштта дара вай и хьалха даккхар а цундела. Ткъа ден-ненан хьакъ вуьшта аьлча дийца вай доьлча, иза дех ду. Бусулба дино санна ден-ненан хьакъ лардина дин а, я цхьа а Ӏедал а хир а дац, я хилла а дац. Кху дуьнен чохь цкъа а, цхьана а замангахь а ден-ненан хьакъ а иза муха ду Аллахь Къуръан чохь, муха хӀутту хьажахь хьо цхьана кхаа метте тидам бай. Цхьана кхаа метте тидам бай хьажахь Аллахьа муха дуьйцу я муха билгалдоккху и ден-ненан хьакъ. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا», боху Аллахь цхьана аятехь. Хьан Дала кхел йина хьуна, и воцчун аша Ӏибадат ма дойла аьлла. И воцчун, и Аллахь воцчун Ӏибадат ма дойла аша аьлла, кхел йина, сацам бина чекхдаьлла ду хьуна иза, «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика а хилалахь аьлла, йина чекхъяьлла ю хьуна и кхел. Кхин хӀокхахь цхьа а хӀума хийца йиш йоцуш, кхин хӀокхахь цхьа а хӀума кего йиш йоцуш, чекхдаьлла ду хьуна иза, и деца-ненаца дика хилалахь бохуш дерг. Маца, муха, хьанах хӀоьттина, Аллахь хьайн Далла бен Ӏибадат ма де бохучун царна хӀоьттина, эли Аллахь. Хьайн Далла бен ма де и Ӏибадат бохучун царна хӀоьттина боху Аллахьа, и деца-ненаца дика хилалаш аьлла. Кхел йина чекхдаьлла ду хьуна хӀара цхьанний кхин кего, цхьанний агӀор хийца а йиш йоцуш, чекхдаьлла тӀе мухӀар тоьхна дӀадирзина дерг ду хьуна, Аллахь кхел йина яьлла ю хьуна, Аллахь воцчун, и хьайн Дела воцчун кхин цхьаннан Ӏибадат ма делахь, хьайн деца-ненаца дика а хилалахь аьлла. Вуьшта аьлча, ша воцчун Ӏибадат ма де бохучун царна хӀоьтти Аллахьа, деца-ненаца дика хила бохург цхьаъ. ШолгӀа кхечу аятехь: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا». Аллахьан Ӏибадат дойла аша, цуьнан цхьана а хӀуманна тӀехь накъост ца лоцуш, «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика а хуьлийла шу. Юха шолгӀачу аятехь: Аллахьан Ӏибадат де бохучун царна хӀоьтти хӀинца, иза цу деца-ненаца царний дика хилалаш бохуш дерг. Аллахьан Ӏибадат де, цуьнца цхьана а хӀуманна тӀехь накъост ца лоцуш, ширк ца деш, деца-ненаца дика а хилалаш аьлла. Аллахьан бен Ӏибадат ма де бохучехь, цу улле да-нана дали, и Ӏибадат Аллахьан де бохучехь, шеца накъост ца лоцуш, цу юххе юха а да-нана дали. Кхечу аятехь, кхоалгӀачу аятехь: «أن اشكر لي ولوالديك», боху Аллахь. Ахьа баркалла олийла, ахьа баркалла олийла шена, боху Аллахь. «أن اشكر لي ولوالديك», ахьа шена баркалла олийла, хьайн дений, нанна а олийла ахьа баркалла. Шена баркалла олийла ахь, ва хьо кхоьллина, хьуна рицкъ луш, хьо лелош, хьуна могушалла, хьуна чохь са, хьан ерриге а дегӀан меженаш, хьуна чохь хӀуттаргаш, хьуна чохь мел ду хьуна Далла делла долу диканаш, «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», Аллахь Къуръан чохь ма-аллара, и Дала шайна делла долу ниӀмат шу дагардан девлча, шу ницкъ кхочур ма бацара иза бохуш, Аллахь дагардина долу, я Аллахь хьуна делла долу и ниӀматаш, и дерриге ниӀматаш хьуна делла волчу Аллахь боху хьоьга, шена баркалла ала, дукха дика кхета вай. Цунна баркалла хӀунда олуш ду, я и баркалла ала хьакъ хилар? Цуьнан царна хоьттина боху АллахӀа, оцу дений, нанна а алалахь и баркалла. Цу дений, нанна а хилалахь баркалле, цу дений, нанна а хилалахь и баркалла олуш хилалахь, цара дина долу дика дицдеш ма хилалахь. Цу дес-ненан хьайца дика хилар дицдеш ма хилалахь. Цу дас-нанас хьо кхиор дицдеш ма хилалахь. Хьуна лела Ӏамийнарг, хьуна мотт бийца Ӏамийнарг, хьуна дерриге а хӀума кху дуьнен чуьра довзийта гӀерташ, хьуна хьалхара шайн могушалла дӀаелла, хьуна хьалхара шайн марзонаш Ӏадйитина, хьуна дика хила лууш лелла долу да-нана ма хилалахь хьо, и дерриге а цара хьайна делларг царна дуьхьал доккхуш. Хьайна мотт бийца Ӏамийна долчу дений, нанний дуьхьал ма лебелахь и хьайн мотт. Хьайн куьйгаш лело Ӏамийна долчу дений, нанний дуьхьал ма айбалахь и куьйгаш а. Хьайна ког баккха Ӏамийна долчу дений, нанний хьан куьг лаьцна хьуна и ког баккха, ахь дуьххьара ког баккхар, ахь баьккхина болчу когах самукъа а долуш, и хьайна ког баккха Ӏамийна долчу дений, нанний дуьхьал ма баккхалахь и ког. Оцу кепара царна а хилалахь и дика, царна баркалле хилалахь, цул тӀаьхьа хьо воккха хилча, цара хьоьца иштта диний, цара хьоьца кхин диний, цара хьайна ца дина долу диканаш дагардеш, цара хьайна дина долу я вонаш дагардеш, я цаьрга хьайна хьо реза воцуш цаьргара даьлла долу хӀуманаш дагардеш, ма хилалахь царна баркалле воцуш, ма хилалахь царна дуьхьал, ма хилалахь царна мостагӀа, ма хилалахь царна церан лаам тӀера валале ма хилалахь царна, мелхо а баркалле хилалахь, кхин хӀумма ца хилча, кхин хӀумма ца хилча, цу жималлехь хьо дуьнен чу вала бахьана хоьттинарг, хьо цу жималлехь кхиийнарг, хьо цхьана хӀуманах кхеташ воцуш, буьйцуш мотт боцуш, я меттах хьара ца хууш, ког баккха а ца хууш хенахь, хьуна дерриге Ӏамийна долу да-нана, кхин диканаш дацахь а, и диц ма делахь царна, дара цуьнан маьӀна, и диц ма делахь, хилалахь царна баркалле, дара цуьнан чулацам. И дара Ӏумар-Хаттаб кӀант гинчу хенахь хьаьжцӀахь, Ӏумрат деш, хьаж деш, цхьа стаг шен нана ге йоьллина лелаш, шен нана ге йоьллина тӀаваф дечу хенахь, байтанаш олуш цо, ша хӀокхуьнан, шен хӀокху нанна ша ву-кх ша, сийсаз хилла хьайба ду-кх ша, хьайбано санна хӀара шен нана ге йоьллина лелош ву-кх ша бохуш, байтанаш олуш мохь бетташ, шен тӀаваф деш и хьаьжцӀан го боккхуш хенахь, Ӏумар-Хаттаб кӀантах шен бӀаьрг кхеттачу хенахь элира цо мохь тоьхна: «ХӀун аьлла хета хьуна, шен нанна хьакъ кхочушдиний ша, шен ненан хьакъ кхочушдиний ша?» Цо аьлча, Ӏумар-Хаттаб кӀанта жоп делира цунна, Ӏабдулла, жоп делира цу стагана: «Ца дина, валлахӀи, цуьнан кхетта долу, хьо дуьнен чу волуш хенахь цуьнан кхетта долу лазарш юкъара дуккха а хьо дуьнен чу а валале дуьйна ма дара цуьнан лазарш кхетар-м. Амма и хьо дуьнен чу волуш хенахь лазаро хьовзийначу хенахь цуьнан кхетта долу цхьа лазар дуй, цу цхьана лазар мах бац ахь дӀабелларг. Цу цхьана лазар мах бац ахь дӀабелларг, хӀара ахь лелош долу дерриге а», элира Ӏумар-Хаттаб кӀант Ӏабдулла цу стагана жоп луш. Оцу кепара дара цу жималлехь цу дас-нанас хьо лелавара, хьуна тӀехь долу хьакъ оцу кепара дара. Цундела и хьакъ дара хьоьга кхочушде АллахӀ бохуш дерг. Хаьара цу АллахӀана, хьо а кхоьллина волуш цу АллахӀана, дукха дика ма хаьара, и да-нана царна юкъахь вон дерг а хир дуй, цу дений-нанний юкъахь хир дуй зуламе дерг а, харцо лелош дерг а, и доьзалхо нийса ца кхиош дерг а, цу доьзалхочуьнца вон хилларг а, харц хилларг а, царна етташ хилларг а, къиза хилларг а, цаьрца бала кӀезиг кхаьчнарг а, иштта дӀадехка и дерриге АллахӀах къайла ма дацара, АллахӀана хууш ма вара хьо, и хьан да-нана а кхоьллина волу АллахӀ хууш ма вара и дерриге, и хууш доллушехь бохуш ду АллахӀ, и дерриге хилахь а тӀаккха а цу ден-ненан хьакъ доккха ду хьуна. Цу ден-ненан хьакъ кхин хӀумма а ца хилча, хьан жималлехь цу шиммо хьо лелавар, и цхьа хьакъ тоьуш ду хьуна, и цхьа хьакъ тӀера баркалла аьлла хьо вер вац хьуна, цу хьакъана хьоьга кхочушдалуш меттиг бан а бац хьуна, цу дений-нений хьакъара хьо валалуш меттиг бан а бац хьуна, Ӏамал ян а яц хьуна, цхьа а болх бан а бац хьуна, цу ден-ненан хьакъара хьо валалуш, и хьакъ ахь кхочуш хьоьга далуш, нийса цхьа меттиг ю ислам дино билгалъяьккхина, кхин цхьа а меттиг яц. Нийса цхьа меттиг, муьлха меттиг ю иза, дуьйцу вайн Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и меттиг шен да я нана лай долчу стагана карийнехь, лай цхьана хьалхара дечу, цхьана нехан чохь, цхьана нехан кертахь, лай тахана дуьнен чохь доцуш долу, лай бохуш долу хӀума дуй, и лай долуш и шен да-нана кара а дина, цул тӀаьхьа муьлхха а цхьана агӀора и лай долчуьра эца а эцна и шен да валахь, я нана ялахь, эца а эцна и шен да я нана хьалхавита ницкъ кхаьчна волу доьзалхо вуй, и цхьаъ ву хьуна шен ден-ненан хьакъ кхочушдинарг, шен ден-ненан хьакъ дӀадала делларг, бохура Пайхамар, кхин цхьаллиг цхьаъ вац. Ахь гийва доьллина и да-нана леладарх, айхьа куьйга кхаллийнарг бен яа ца йоуьйтуш ахь и да-нана леладарх, ахьа мел чӀогӀа леррина хьо цаьрца дика хиларх, мел мухха хьо цаьрца чекхваларх, мел чӀогӀа цара аьллачун тӀера ца волуш, церан лаам берриге кхочушбеш хьо леларх, дац хьуна ахь кхочушдинарг, хьайн ден-ненан хьакъ дац ахь кхочушдинарг, ахь кхочушдинарг хьайна тӀера декхар ду динехь. Хьайна тӀера декхар кхочушдеш ву хьо АллахӀа хьайна тӀедиллина долу, ахь дечух я цхьаммо бан тамаш боцуш, ахь дечух цхьаммо а хьо хьесто везаш воцуш, хьайна тӀера, хьала АллахӀа хьайна тӀедиллина долу декхар, вуьшта аьлча, кхин дика аьлча, и АллахӀа и декхар тӀедиллалар совнах, хьуна дика дина долу, хьо кхиийна долу хьайн дений, нанний, хӀинца царна дика хуьлуш ву-кх хьо, хьуна хӀинца царна дика хуьлуш ву-кх хьо, хӀун дара ахь царна дина долу, муьлха дика ду ахь царна дина долу, цара хьуна и дина а доцуш. Ахь алахь, ахь дагардехь, я ахьа ойла ехь, хьажахь хьо, карадехь хьуна цхьа дика, айхьа цу дений, нанний дина, цара хьайна цу тайпа долу дика дина а доцуш хьайн жималлехь, хьуна цкъа а карор дац. Хьуна цкъа а карор дац, муьлхха а хӀума ахь уьш лелабар далахь, ахь царна юург латтаяр, ва чубаха меттиг, муьлхха а хӀума, церан цомгуш хилча, муьлххачу хьолехь, муьлххачу хьолехь хилча а цхьаьна, ахьа цара хьайна дина доцуш дерг дац ахь церан кхочушдийр дерг. Цундела цхьана асхьабе аьллачу хенахь, шен да я шен нана лелайо ша, лелалуш яц иза, лелалуш яц иза, цунна хьашт кхочушдан а цхьаьна, цунах шен юьхь дӀа а йоьрзуш, ша лелош ю иза, ша цуьнан хьакъ кхочушдар аьлча, ца дина ахь цуьнан хьакъ кхочуш аьлла жоп делира цунна. Ца дина ахь цуьнан хьакъ кхочуш, хӀунда ца дина хаьий хьуна? Цо ма лелийна хьо иштта жима волчу хенахь. Иштта хьо цӀана а веш, цо ма лелийна хьо цу хьан нанас. Делахь а, хьуний цуьнан юкъара башхалла хӀун ю хаьий хьуна? Хьуний цуьнан юкъара йолу башхалла, цо хьо жималлехь лелавора, хьо кхиа лууш, хьо дийна виса лууш, хьуна цхьа хӀума хиларна кхоьруш, хьуна хьожа еана хьайх а хьуна, хьуна хьайна а цунах новкъарло хиларна кхоьруш, лелавора цара хьо. Ткъа ахь лелайо хьайн нана, и дӀаяларе сатуьйсуш. ДӀаяьлла ялахьара хазахетар долуш, дика хетар долуш маттехула ахь иза хьан ца бахахь а, цунах кӀадвелла, и дийна йиса лууш ца лелайо ахь иза. Цо хьо дийна виса лууш лелийнера хьо, и яра шу шина юкъара башхалла аьлла, жоп делира цунна. Иштта ду цу ден-ненан долу хьакъ, иштта ду бусалба дино, иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза доьзалхо вара иза цхьана ден-ненан, амма хӀара дерриге хьакъаш цу ден-ненан, муха хила веза цу деца-ненаца бохуш долу хӀара дерриге хьакъаш дийцина волу Пайхамар вара-кх иза, хӀара дерриге хьакъаш дийцина волу доьзалхо вара-кх иза. Кху кепара шен ден-ненан хьакъ лардар бохуш дерг вайна хьехна волу, вайна и довзийтина волу, дуьненна а и Ӏамийна волу доьзалхо вара-кх иза. Дуьненна а и Ӏамийна волу, хӀунда боху вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доьзалхо хилар, я цо и Ӏамадар, и доьзалхо муха хила веза шен деца-ненаца Ӏамадар, дацара хьуна и дерриге хоьттина, бусалба динах хоьттина дацара хьуна, хьо бусалба хиларца хоьттина дацара хьуна, я хьан да-нана бусалба хиларца хоьттина дацара хьуна, и да-нана керста далахь цхьаьна, керста далахь цхьаьна, цу керстаналлин динехь уьш доллушехь, шена дуьхьал даьлла, Дела бохучун дуьхьал даьлла, уьш доллушехь бохура хьоьга Дала, цара хьайга Дела воцчун Ӏибадат де, Дала ма де бохург цара хьоьга де, Дала де бохург цара хьоьга Ӏаддита бахахь, ас тӀехь лам дуур дац ахь, кхидӀа цаьрца царний дика хир ву хьо, кху дуьнен чохь цаьрца царний дика хуьлийла хьо, кху дуьнен чохь цаьрца царна дика чекхволийла хьо. Иштта доьзалхо вара-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доьзалхо вара иза, амма цу ден-ненан хьакъ хӀокху кепара лакхарчу тӀегӀан тӀехь дийцина волу доьзалхо вара-кх Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доьзалхо вара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма и доьзалхо хилар, и да-нана керста далахь цхьаьна, церан хьакъ лардан дезар дийцина волу Пайхамар доьзалхо вара-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. И да-нана керста далахь, церан хьакъ лардан дезаш хилар дийцина волу доьзалхо Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилар аьлча, дийцар ша кепара ду, амма уьш кхочуш а муха дира Пайхамар? Кхочуш дайта а муха дайтира цо шен гонахьа болчу асхьабашка? Абу ХӀурайра, нана, вайна вевзаш волу сийлахь асхьаб, керста йолуш, Пайхамарна луьйш. Абу ХӀурайрат Хьо динах юха ца валахь, ахь Мухьаммад дин Ӏад ца дитахь, ша юур ма яц, я мер ма яц ша. Ша мацалла лийр ма ю, тӀаккха наха хьо вуьйцур волуш нанийнарг ву хьо бохуш. Оццул чӀогӀа и дуьхьал яьлла. Ткъа хьайн луъург де, ша динах юхавер вац, бохуш цуьнца чекхволуш волу Абу Бакар, аьлча Абу ХӀурайра. ТӀаьххьара цхьана дийнахь Абу ХӀурайра шен нана йолчу чу вахаш, нанас хазийтира цунна, чӀогӀа цунна хаза ца луург пайхамарна хьокъехь. Вон дерг дуьйцуш пайхамарна луьйш, шен нана мотт бийца йолаелча, чӀогӀа холчу хӀоьттина воьлхуш веара Абу ХӀурайра шен пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинццалц дӀадерг-м ловш дара, ткъа муха ялахь нана а ю. Амма хӀинца пайхамарна тӀекхийдаш ю, уггар шен дега лазаман тӀекхийдаш, пайхамарна хьокъехь, кхуьнан хӀокху дуьнен чохь уггар хаза ца луург хозуьйтуш, уггар кхуьнан хаза ца луучун хьокъехь кхуьнан хаза ца луург хозуьйтуш, нана хӀоттийча, дукха чӀогӀа холчу хӀоьттина, хорам бина воьлхуш веара Абу ХӀурайра, шен нанас иштта шена хьокъехь, хьан хьокъехь, шена хаза ца луург хазийти шена, ша хӀун дер ца хууш, чӀогӀа холчу хӀоьттина. ЧӀогӀа холчу хӀоьттина воьлхуш ша, кху баланах кӀелхьара муха вер ца хууш, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, арз деш, и бала балхош веара иза пайхамарна тӀе. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха а ца элира цуьнга: «Ӏадита и хьайн нана, дӀакхосса и хьайн нана». Ца элира пайхамар тӀаккха а цуьнга. Мелхо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха а цунна билгалдаьккхинарг дара: дика хила цуьнца царна. Дика хила цуьнца царна, динах цо дин Ӏаддита бахахь, муьтӀахь ма хила, кхидӀа дика хила цуьнца, хьайн нене хьажа хьажа, хьайн нана лела а е, хьайн нанца дика чекхвала. ТӀаккха Абу ХӀурайра доӀа дар дийхира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен нана нисъе алий, и дине ялае алий, доӀа де аьлла гӀаддайна, кхин цхьа а некъ цунах кара а ца бина. ТӀаккха пайхамар динчу доӀанна жоп делла, Абу ХӀурайра пайхамар волччера шен чу воьдуш, шен неӀарехь карийра цуьнан неӀ къевлина лаьтташ, нанас цкъа собар де луьйчу ша аьлла, ара мохь тухуш. Ткъа лийчина яьлла дӀа чу вахча, шахӀадат далош цуьнан нанас, пайхамар динчу доӀанна жоп луш, цо ийман дуьллуш. Иштта Ӏабдуллах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллера асхьаб, сийлахь асхьаб, цуьнан да Ӏабдуллах ибн Салул, боьха мунепикъ, мунепикънех корта болуш волу и Ӏабдуллах ибн Салул, иза цхьана Маккара арахьа, Мадинатера арахьа болуш цхьацца къамелехь аьллера цо, цкъа вай цу Мадинате дӀакхачийта аша, вай цу Мадинатехь цхьа жимма нисдан дезарг нисдийр ду шуна, цу Мадинатера вай воккхур ву шуна, цу чуьра сийсазверг ара вай бохур бу цунна цу чуьра, цу Мадинат чуьра ара, цо аьллачу хенахь, вуьйцург пайхамар а, цуьнан асхьабаш бара цо. Сийсазбеш ша ара бохур бу цу Мадинат чуьра, вай хӀинца ма кхаччанехь бохуш, Мадинат арахьа цо къамел динчу хенахь, кхуза вуьйцуш верг а пайхамар а, цуьнан асхьабаш бара цо. И къамел кхеттера, цуьнан шен кӀант волчу Ӏабдуллахах дӀакхеттера и сийлахь асхьаб волу. И къамел шена хезачу шен герз а эцна ара а ваьлла, хьаьдда вахана Мадинат дозанга дӀахӀоьттира цуьнан шен кӀант Ӏабдуллах. Дозанга дӀахӀоьттина, шен турбаттар а даьккхина, шен дена дуьхьал хӀоьттира. Дин эскарца, дин шен тӀаьхьахӀиттина нах болуш, вогӀуш волу Ӏабдуллах ибн Салул шен кӀант дуьхьал ваьлла сацийра турбаттар а даьккхина. ВаллахӀи, Мадинат чу ахь ког боккхур ма бац, хьо сийсаз ву, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь ву ахь аллалц. Мухьаммад сийлахь ву, хьо сийсаз стаг ву ахь аллалц. Цул тӀаьхьа ахь и аьлча, пайхамар хьуна пурба лохьа а бен, цо хӀо метте вайшинна пурба хьадаийтахь а бен, хӀокху туьрах чекхваьллий бен, хӀокху Мадинат чу ког боккхур ма бац ахь аьлла, дозанга вахана цуьнан шен кӀант дуьхьал ваьлла дӀахӀоьттинчу хенахь, ва дӀавала, хьашт доцург ма леладе, юьхьӀаьржа ма хӀоттаве, хӀара ма ву цу Мадинат чохь эла хилла кечвина волу, шен тӀехь нах хӀиттина, дуккха а нах шега ладугӀуш волуш, сийлахь стаг ма ву хӀара элаллин агӀо, дуьненан агӀо диллича. Ас дерриге хьалха хӀара юьхьӀаьржа хӀоттош хӀокхунна, ерриге яхь, юьхь кагга а еш, дуьхьал ваьлла шен кӀант дӀахӀоьттинчу хенахь, и гӀуллакх цигахь иштта дуй хезинчу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар дахьийтира дукха сиха Ӏабдуллахе: «Ӏадвита, хьан чу ваийта хьайн да», — аьлла. «Ӏадвита, Ӏадвита, хьан ваийта хьайн да», — аьлла, пурба делира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вуй хууш волу, асхьабашна а вевзаш волу мунепикъ и воллушехь, оцу кепара дешнаш пайхамар хьокъехь, оцу кепара къамел дина и воллушехь, и дерриге наха бӀаьргаш къевлина, хьайн деца дика хила аьлла, цу деца дика муха хила веза, цуьнан масал делира, цуьнан хьехар делира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта доьзалхо вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан шен да-нана дийна ца хиллехь а, и хьакъаш кхочушдан шена юххехь болчу асхьабаш, я дерриге а умматана а цхьаьна къематде даллалц дийцинера цо и хьакъаш, муха хила везаш ву, муха хила дезаш ду доьзалхочо лардан дезаш долу хьакъаш цу ден-ненан, цо лардан дезаш долу хьакъаш муха ду, дийцина, довзийтинера пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш декъа довзийтина а ца Ӏаш, уьш декъа довзийтина а ца Ӏаш, шен асхьабаш тӀехь кху тайпа нисъелла йолчу меттигашкахь, шена дуьхьал йолчу меттигашкахь цхьаьна хила ца тарлора, я ала ца тарлора кхузахь цхьа оьгӀазе хилла, я цхьа шена луьйш, ша емал веш, шена цхьаъ дуьйцуш хилча, оьгӀазе хилла, хӀокху меттигах дӀахьуьйзина а меттиг хила ца тарлора, ца тарлора. Иштта доьзалхо вацара, иштта доьзалхо шен дений-нанний кхиош волу хьехархо вацара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мелхо и пайхамар вара шен доьзалхо дений-нанний уггар сийлахьчу агӀор, уггар дикачу агӀор муьтӀахь хила Ӏамош волу хьехархо, я иштта доьзалхо вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу хӀуманна дуккха а масалш цу пайхамар ша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайта а гойтуш, шен асхьабашна юкъахь шена дуьхьал нисделла долчу меттехь цхьаьна цо цу тайпа долчун масалш а гойтуш, ткъа цу тӀехь чекхдаьлла а дацара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хилар, я дика доьзалхо шен дений-нанний хилар, я церан хьакъ лардар, дех дӀадар, дуккха а дар, и шен да-нана дуьнен чу а валале делла церах цхьаъ, шен 6 шо долуш делла церах важа доллушехь, тӀаккха а цу ден-ненан хьакъ а уьш дуьнен чохь бацара аьлла ца буьтуш, уьш дуьнен чуьра дӀабевллера аьлла доцуш, тӀаккха а церан хьакъ лардеш вара, церан хьакъ лардеш, уьш дуьнен чуьра дӀабевлча а цхьаьна церан хьакъ лардеш, цаьрца марзо эцна а ша воццушехь, тӀаккха а церан хьакъ лардеш волу доьзалхо вара. И цо хьакъ лардарах дара, уьш дуккха а ду, доцца аьлча, и церан хьакъ цо лардарах дара, и шен ден агӀо ларъеш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дехошца лардина долу гергарло, шен да воцуш ша кхиъинчехь, дуьнен чу а вала и да дӀаваьлла ша хиллашехь, ша зуда ялочу хенахь цхьаьна шен дехошца дагаваьллий бен, шен ден вежаршца дагаваьллий бен, церан лаамца бен, царна хӀун лаьа хьаьжний бен, цара хӀун олу хьаьжна бен, уьш реза болчий бен, кховда а ца кхевдаш, и шен ден агӀо ларйора пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта шен ненахой Мадинатехь болу, шен ненахой агӀо а ларйора цо, хӀорш сан ненахой бохуш. Цуьнан нис, цуьнан ненан ваша цигахь ван а воццушехь, цу ненан агӀор шен гергара болчех, церах олуш цо, церан тайпанах цхьаьна олуш цо, шен ненахой бу хьенехара олий. Цу шен ненан тайпанах Мадинатехь деха, церах цхьаьна шен ненан тайпа, шен ненахой бу хӀорш, я церах волчу стаге шен ненан ваша ву хьенех олуш пайхамар, иштта дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ден, ненан агӀо цо ларъяр, цу тӀехь чекхдаьлла а ца Ӏара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьзалхо-м вара иза цхьана ден-ненан, амма цу дений-нанний чӀогӀа сагатта волуш волу доьзалхо вара иза. ТӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхалхар лазаро лаьттачу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахара шен асхьабашца шен ненан каш тӀе вахара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен 6 шо кхаьчча кхелхина йолчу шен ненан каш тӀе вахана, чӀогӀа вилхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ненан каш тӀе а хӀоьттина. ЧӀогӀа воьлхуш шен юьхь маж, шен юьхь тӀаделлалц вилхаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гонахьа болу берриге асхьабаш белхош вилхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Олуш цо дуьйцуш цул тӀаьхьа, ша дийхира Деле, ша пурба даьккхира Деле, шен нанна гечдар деха бакъо ло шена аьлла, бакъо ца елира шена Дала, амма шен нанна тӀаккха каш тӀе хӀотта мукъане бакъо ло шена аьлла, и дийхира ша, цуьнан пурба делла, иштта веана ша шен ненан каш тӀе хӀотта. Керста йоллушехь, я цуьнца марзо эцна ша воццушехь, шен 6 шо кхаьчча кхелхина йолчу нанна цо гатдина долу са, ойла ехьа цуьнан, цо муха доӀа дара, Деле, цуьнан керста волуш веллачун гечдан йиш йоццушехь, цуьнан гечдайта шега аьлла пурба доьхуш, Деле доьхуш, АллахӀа шена иза, шена АллахӀа жоп ца луш иза шен юкъара дитталц, хӀан-хӀа, цу тайпа дерг деха йиш яц аьлла, АллахӀа шега цу хӀуманах инкарло яллалц дийхира цо АллахӀе, цунах шена пурба ца хилча, я жоп ца хилча, тӀаккха цуьнан каш тӀе мукъана а хӀуттур вара ша аьлла, цуьнан каш тӀе хӀоьттира. Иштта ша вакхийна йолу нана, ша вакхийна йолу нана Сувайба хилара иза Маккахь йолуш йолу цу Сувайба совгӀат дохьуьйтуш хилара иза, ша Мадинате хӀиджрат деш схьавеанчу хенахь цхьаьна, ша вакхийна нана ю иза бохуш. Цул тӀаьхьа Макка йоккхуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Макке чу ваханчу хенахь, и дерриге тобанашкахь, тобанашкахь адам тӀеоьхуш, байӀаташ деш, ислам дин тӀелоцуш, пайхамарца вистхуьлуш, дагабуьйлуш, кхуьнан шеца дӀавахана долу адам а цхьаьна, кхуьнан шеца цул Мадинат чуьра кху Макки чу кхаьчнарш а цхьаьна болуш, 100 000 сов асхьаб, оццул доккха халкъана юкъахь, цу Макки чу кхаьччул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа тобанашкахь ийман дуьллуш, тайпанашкахь, дин тайпанаш гуллой тӀеоьхуш пайхамарца, хӀоккхул хӀоьттина долчу оцу дукха адаман юкъахь, цхьа геннара бӀаьрг кхийтира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа йоккха стаг лаьтташ йолуш, цхьана йоккха стаг, цунах шен бӀаьрг кхетчехь, хӀоккхахь байӀат деш тӀеоьхуш эли, хьан тӀеоьхуш а ийман дуьллуш, динна тайпанаш хьан тӀеоьхуш, цаьрца волуш волу, цаьрца дӀахада йиш йоцу коьрталла, коьрта меха гӀуллакх кхаьрца кхочушдеш волу, цхьа геннара цхьана йоккхачу стагах шен бӀаьрг кхаьчча, хӀорш берриге бицбина, кхарна юкъара массарах дӀахаьдда, хӀокхарна юкъара хьаьдда вахара цара нахана, нах дӀасатоьхна цу нахана юккъе йолу хьаьдда цу тӀе вахана, «Умми, умми, сан нана, сан нана», бохуш мохь беш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе вахана, шена тӀера оба охьа а яьккхина, ойла елахь, паччахь, куьйгалхо, политикхо, сийлахь, элча, пайхамар, къеда и дерриге а хиларца, шена тӀера оба охьа а яьккхина, хӀокху боьха ярий, хӀокху вуьшта дарий, сан тӀера хӀума охьа а яьккхина, муха тосур ярий, хьан даккхина гӀантий доцуш, шена тӀера хӀума шен сийлахь, шен сийлахь дегӀа тӀера, шен сийлахь бедар охьа а яьккхина, и лаьтта охьа а тесина, шен нана, ша вакхийна нана бен яцара хьуна иза. Кхуьнан жималлехь хӀара дуьнен чу ваьллачу хенахь, и кхиийна нана бен яцара Хьалима. И Хьалима шен нана, сан нана, сан нана бохуш, мохь бетташ хьаьдда вахана цуьнан тӀе, шена тӀера оба лаьтта охьа а тесина оцу ченал, цу тӀе и охьахаийна, цуьнца хабаре ваьлла, цуьнга вистхуьлуш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш хилира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу ден-ненан хьакъ лардар. Иштта доьзалхо вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доьзалхо вара иза, муьлхха а ма-хиллара, цхьана ден-ненан, амма цуьнан доьзалхо хилар дарх: «فلا تقل لهما أف». Уффай а ма алалахь цу шинга бохуш, хьуна хьехар дарца, уффай а ма алалахь цу дений, нанний, мел чӀогӀа шайн даккхаллий шаьш бирзича, шайн къаналлий уьш бирзича, цара цхьана хӀуманна тӀехь хьо кӀадвахь, цара цхьана хӀуманна тӀехь хьоьгара дукха дехахь, я цхьа хӀума дукха дийцахь, я цхьана хӀуманна тӀехь хьуна кула цунах хилахь, муьлхха а хӀуъа а нисдалар, уффай а ма алалахь цу шинний, ца бохура цо, ца бохура аято, цу пайхамаре доьссина долчу аято ца бохура, цу шинна ма тоха, дов ма де, дуьхьал ма ле, хьаьжа юкъе шад ма хӀоттабе, царна гома чу ма хьежа, неӀ тӀеэцча ара ма лелха, дерриге цу тайпа дерг ца бохура, уффай а ма алалахь, уффай а ма алалахь цу шинний бохуш. Доьзалхо вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дара цу ден-ненан хьакъ, иштта дара цу кепара, цу: «وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». Ткъа АллахӀа кхечу хьанна аятехь хоьттира-кх тохур вай дехха а ма-дийццара, АллахӀа хоьттира кху дуьненахь хьан долуш долу ирс, хьан хӀуманна тӀехь аьтто хилар, хьан балха тӀехь, хьан дешарца, хьан вахар-варца, хьан нахана юкъахь, хьан дерриге хьолашкахь хьан аьтто хилар, хьан дика дӀалелар, хьан нийса чекхвала валар, хьан гӀуллакхаш чекхдовлар, и дерриге, иза и доцуш кхидӀа долу ирс а цхьаьна АллахӀа хоьттинера Къуръан чохь, шен деца-ненаца дика хиларх хоьттинера АллахӀа, шен ненаца дика а ву ша, Ӏийса-пайхамар маттехула, шен ненаца дика а ву ша, ша ца вина-кх, ша ца вина-кх цу нанна, цу дена, цу нанна дуьхьал ваьлла, ша ирс дайначех ца вина-кх ша, цу кепара вац-кх ша бохуш. Ахь ойла е цу аятан, цу аятан ойла е, Ӏийсас нийсса хьалхар долчу аятехь хӀун боху? Нийсса хьалхар долчу аятехь и Ӏийса-пайхамар, и пайхамар хилар дуьйцуш, иза и пайхамар хиларна инкарло еш, хӀокху гӀуллакхах цецбевллачу цу керста наха, цу гонахьа долчу, цига дехаш долчу адамо и хьалха хӀоьттинчу хенахь, цо дина долу къамел, и аган чохь бер а долуш, хӀинца дуьнен чу даьлла бер а долуш, цо дина долу къамел ду иза кху аят чу дуьйцург. И аттехь вистхуьлучу хенахь, и мотт ца хууш долу бер дистхуьлучу хенахь, АллахӀа цунна делла долу муӀжизаташ, и вистхуьлучу хенахь, цо цигахь дуьйцуш дерг цул хьалхарчу аятехь, АллахӀа весет дина шега, ламаз де, закат ло аьлла, АллахӀа весет дина шега бохучу дуьйцучу юкъахьа шен ненаца дика хила аьлла. Ойла е ахь, догахь хьалхара вай дийцина долчу меттехь санна, АллахӀа муха хоьттина, муха хоьттина кхузахь а цхьаьна и деца-ненаца дика хилар бохуш дерг, кхузахь нана аьлла, Ӏийса-пайхамар нана бен яцара, амма да цу юкъа воьдуш ву. Ткъа муха хоьтту АллахӀа догахь санна, и АллахӀан Ӏибадат, АллахӀан де бохучехь санна, я цу АллахӀан бен Ӏибадат ма де бохучехь санна, и баркалла АллахӀан ала бохучехь санна, ден-нана а муха далий, хӀокхахь ламаз де аьлла шега, закат ло аьлла шега бохучехь, цуьнан царна хоьттий, цуьнан тӀаьхьа догӀуш долчу аятехь бохуш АллахӀа, цу Ӏийса-пайхамар Маттехула цо олуш, ша ирс дахьинчех ца вина-кх ша. Иза хьуна хьан дахарехь лаца айба байракх йолуш, деца-ненаца хьо дика хилахь. Хаалахь, хьо кху дуьнен чохь ирс дайна хир вац хьуна. Деца-ненаца вон волуш, хьо ирсе волуш бохург, ахь са ма тийсалахь, хир дац хьуна. Цундела ахь тидам бе, деца-ненаца дика волу доьзалхо хир ву хьуна иза даиманна а аьтто хуьлуш, муьлхха а хӀуманна тӀехь товфикъ хуьлуш, шен балха тӀехь некъаца, шен леларца, нахана юкъахь, нахера долуш зе-зуламах цхьаьна, зе-зуламах цхьаьна кӀелхьарваларш шен нислуш, хьуна гур ву хьуна, деца-ненаца, къаьсттина ненаца дика волуш волу доьзалхочун, цуьнан доьзал иштта волуш доьзалхочун, деца-ненаца дика волуш доьзалхочун дахар хьуна гур дац хьуна, кагделла, массо а хӀума дуьхьал дуьйлуш, цхьана хӀуманна тӀехь аьтто ца хуьлуш, беркат ца карош, цхьана хӀуманна тӀехь беркат ца хуьлуш, хьуна карор вац хьуна иштта. И деца-ненаца дика а волуш волу доьзалхо а карор вац хьуна цкъа а. Ирсе и воцуш, беркат цуьнан ца хуьлуш, ша долийнарг чекх ца долуш, хӀумангахь аьтто ца хуьлуш, хьуна карор вац хьуна деца-ненаца вон волуш доьзалхо. И вон валахь, и доьзалхо, цуьнан хир бац хьуна, цуьнан аьтто, и ирсе хилар а, и дика валахь, цуьнан ирсе хилар, цуьнан аьтто массо а хӀуманна тӀехь хилар, и хирг ма-хиллара. АллахӀа дойла вай цу ден-ненан хьакъ лардинчех, и хьакъ кхочушдинчех, иштта дойла вай доьзалийн хьакъ кхочушдинчех а. АллахӀа шен нийса хин болчу новкъа элчан суннатехь нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.